Dak pen alam abang ilitum Karbi Anglong arat aphan tame klardak pen thankokji apot jo. Labangso PRVR kachesong ilitum aphan parnisi la June achiklo tarik 3 nanghang pen pini anke, pini ke ni tarik 18 anke ni 15 mate ni 16 kechoklo jo. Amat ke eviction ji pusi alangtum nangchechaklo labangso angthek abang avedet. Labangso angthek avedet ajoine abangke non itum tarik 25 mate tarik 26, la dodin pensi nelitum kangni adintri abang nelitum pathikpo. Sai jokje nelitum chesong nangkokpo labangke. Lasi nelitum aron ateng pusitame nelitum klembomlo, dambomlo tame halaso aron ateng nelitum keklem kedam tame alangtum nang-neglect lone mate nang-demcare lone mate selet letik pachesong nang pu tong alangtum kopi tong kamatha lone, lake mo apor ahut si nangthanpo. Mo halabangso kachesong along mo komane akorte mate komane angjir jongsi akeduk kesung akeboi dokok pute sorkar atum si adai ke nangpo. Lasi non nelitum abangke labangso longle phalang kachinghon kachingrai, kachinghon kachirai pen ajok nelitum abangke sai jokje nelitum abangke chesong kokpo. Athema nelitum aron ateng non nelitum klemlo. Jeneba badu te 120 pu chinghon duk. Langsam pen thanbom jongsi kroikre pute Karbi Anglong ametheng boji. Isi thim pen pusitame tamser ke 120 pu ta. Thik lason thaksi nelitum aron ateng non nelitum langsam pen nelitum chingkibomlo. Team Karbi Anglong atum aphan tame nelitum langsam pen chingkibomlo. Mate Assam sorkar pusitame nelitum langsam pen chingkibomlo. Labangso langsam pen akachingkibom jongsi alangtum arjuje pute mo nelitum akachesong abangke chesongdetpo abangke alangtum ke nangpudun longlelo. Dak lam ethe nangningdun longle. Kopi tong manjine. Mo me nangkekarlo pute kopilone kemanji. Labangso alangtum matharam pakka pakka ni pulo. Alangtum non council kachari atum ta. Mo nangkachesonglo pute hako Karbi alim, non Karbi ke prekdak. La alangtum matha pakka pakka si alangtum kam klem ni pulo ke. La nangtum la serong hoi, la kachithi ke arnivang nangtum lam politician chusar sa non, arnivang politician nangtum monit chesa non, arnivang nangtum mas joning jon non pu aphan kali ke lake. Nangtum Karbi Anglong longle phalang si akachirai jongsi aning hang. Nangning thing si klar-et pulote labangpho a MLA atum jongsi hala a Bihari vek atum abang department alongle pute nang eviction non, development klemji pute eviction non, netum ke thanglam lo pu abang nangchechakdet apor jongsi non ke eviction po apor adintri nanglirok apor si e police dorde, e army dorde ta ho. Nelitum jongsi nangchesonglo pute atrak atrak di ho, army nangchejengji, police nangchejengji. Lasi kopi kamatha damrong ma. Lasi non dak labangso chuta along pen klardak pen non ningjelo, nangkether ta kali, nangkehap ta kali, ahok pen alam si nelitum nangkepulo, kachesong abangphu bangphi atum abangke lake prapjin pen nangnipo. Mo halabangso akakangni ahut, akasiksak ning nak dokok pute, Team Karbi Anglong atum adai che nangpo. Lapen non dobom a BJP sorkar atum adai che nangpo. Lahelo neli klardak pen kaningje abangke. Kedamtang ahut tame MLA election dokok amatsi alangtum alam tame nelitum arjulo. Lapen alangtum alam karju pen non angdeng hoi case chedan senang, netum aphan nangkanghong asonlo, mate hala case kapajur asonlo, case chedan senang alangtum alam ateng netum arjulo, alangtum kopi mana than ateng netum alam arjulo. Non alangtum alam netum arjudet pen case chedan sang ta case hai-etlo. Non next abangke MAC election non nanglepo. January si MAC election kedoji. MAC election nanglele aphrang department alongle konat ma, aron re pen kedo alongle konat ma, lake eviction lap nangji. Chiklo jon throk angbong tanglap nangji la. MAC election nanglele aphrang. MAC election nanglele aphrang jongsi la chiklo jon throk angbong jongsi department alongle mate aron re pen kedo thak, keche aso atum aron re pen kedo thak jongsi eviction lap thekthe pulote mo apor ahut si lake mo nangthanpo labangke. Badu akorte atum same kamatha ajakong ke doreplo. Lasi akachesong along dundede, arjap dun her hehe pulote nangding tur abangke chepalangno dunri. Lapen dak message mimi hinunu dak comment tokdun tapri. Pongtok achonghu ason ha pongtok ingreng khlorpo. Parai harai ta kapje thekethe, ha pesring ta chonplung thekethe, ha khap janglup hadak pen ingreng dun ker tike badu atum tame dak nangklemri. Dak comment ka akimi hinu dak nangtok tapri. Akachesong ke netum si chini. Rasung jir aphan, Rubikas Narpi aphan. Amen ta nangsunglor lorji, dak nangtok abangke Humson Bey si ketok. To nangklem un tapri, pongtok chonghu ason di klem un tapri. Akachesong along duntha, la-an le nangtok dunnon. La-an le nangklem unnon. Keklem atum si kachini ti ho. Ne nephu so ke, ne keso abang si, ne chini, bang kachesong atum si chinilo. Nangtok dun tapri. Badu akorte ingjir tame dak pen klardak pen nangthanlo. La comment mimi hinu nangtok dun tapri di. Nanghem nangrit longle aphrang mo bang nangjorlap, mo bang nangthilap apor le pulo ason ke. Lasi badu korte tame dak message kanu nangtok tapri. Aru nangchesong dunji pute nangdun phludon. Karbi jani aphan chot, nang pen ne chephong un-e thai. Habangso aphan chot de phra thai pi he. Dak komat keme mehinu komat amni dak nangtokdun direct open challenge. Lahelo klardak pen ni nangpachilo. Lapen tarik 25, tarik 26 akachesong abangke prekjek po lahelo. Klardak pen nangpachilo lahelo ni. Team Karbi Anglong aphan, mate Assam Sorkar aphan prapjik pen nangpachilo. Mo haladak akeduk kesung keboi dokok arni ba government atum adai chenai. Team Karbi Anglong atum adai chenai. La konane police pen nangther, konane atom nangther. Laden nangkaphri u bang liho. Ichu jen nangklem phler phler ti. Kachesong kephotang monit, jail kejangtang monit. Aron ateng netum nangklembomlo, nangdambomlo. Mo nangchesong prekdak arni ma adai chenangpo lake. Team Karbi Anglong achekrong atum. Nangtum thekser riset. Pusi nangtum ke EM ta kemanlo ke, MP ta kemanlo ke, MLA ta kemanlo ke. Nang tangka tebuk nangcherai thekchot. Nangli phalang nangcherai thekthe. La tong monit lo ma he. Matha nangpasik pa kapa katha. Team Karbi Anglong atum, MLA bangpho atum. Direct sa pulo neli. Neli men mintar phangcho ti ho. Police nangtoi nangtoinoi. Klardak pen nangthanlo. Akachesong prekdak po dei. Tarik 25, tarik 26 ke.